2,500. Abang lang dayjay. Saan pa'y akaraman di tati silaw kandanom? Nalawag? Ha? Ay, uwan manang. Ditoy, istrikto kami no may papan iti abang. Mabalin na makisarita no awan ti pagbayan. Nga masapol nga agtungpal no anya ti pagsaritaan. Nalawag? Uwan manang. Anya ti plano yo. Ituloy yo ka diti umakar dito, iwan no anya. Ay, ganyam, nalipatak nga imbaga. Sakbay nga umakar kayo ditoy, masapol amangtad kayo iti 1 month advance, 1 month deposit. Sige. Itad mi ti ibagbagayo. Basta umakar kami dito inton bigat. Sige, yag yung arutan. Iti kasta, itad kumatinda ito'y society boarding house kada kayo. Kunaklakit din no nasingpat di akin balay iti daytoy. Kasla nagpadadan samot ijay nagkapunta boarding house. Ay, wan nga rod, friend. Ang kunak man no baka jakin kuko iti daytoy. Ta isumat ti kuna ni tata idi. Wan nga agpaisuan niya. Ay, nasa lodsudan tantuman. Amangan mat no, pada tay lang a border di nakisarita itay. Ni Marites di bagbagayaw. Untata, jay ngay nalukmag ababae, ang nakasarita mi idi kalman. Iso ka di day jay, yakin balay. Ay saan? Border lang day jay. Ni iseng ti akin balay iti daytoy. Nga manday di probinsya. Man-mano nga umay. Anya, border lang, ngam nagsasaw, kasla balay naman. Ay, ano saan yun ni Marites? Talaga kas deti ugali na. Saan kailang agkamkamali amang sumpat kon kuana? Ay narigat day jakal kalabanan. Saan ngagpaabak nga ore bidot na? Anya, ay, sana mabalin. Jak lakit di kabutan tikas kan kuana tata. No kukuha na day ti balay, mabalin nga aguli makaklaan. Ngam no pada tayo matlaan nga gababang, ha? Tutupak ano siya? Hoy, da kayo aborder dito'y abanda. Kitain nyo kumamot adagiti basura yo. Kasla saan kayo ababae? Anay, si Kamagaya Marites. Anyat bagungong tam. Dagito'y man borders dito'y tata. Anya, makikita yung mat nga agong ungetak, ngam damagin nyo pa ilang. Makapasuron dagiti aborder. Di daan mo nga isigregate ti basura ta. Ay, apay nga, ibigbigat. Nga da ka dito'y batog mi nga gungunget manang Marites. May sakamat. Siguro, kadagiti amin abakla anag naed ditoy, si kalaang tidugyok. Ay, nawaw. Ay, agalawad kay ti panagsasaom si kababae. Ang mga nun niya pa ti maramit kukin ka? Anya? Saan kami amaag tapno iwarami latan ti basura mi? Mawatam? Nakasigregate day ta idirabi pimano kami. Ngayon inura lang ti pusa. Saan niya nakita? Gapo, saan kami paikat nga rin na nakariing? Anya? Mabalin mo't nga, iba kami tinasaya, tinagtuktok ako ma? Saan kita kasta nga, kung ungot kalatan? Di ta ka malangan? Anya? Kasta timbaga kan kada jabakla? Wan nga rod lakay. Hoy, agyaman day di abaklak ta nakapagtepelakpay. Tanusan, ang mga nuin sago-sagunot ko. Awan pailat makabulan da ditoy. Ngam kasla damatan siguro. Nangruna da dya bakla. Agam no kasta ti ugali da. Papanawom sa latan Aywan lakay. Day ta talaga ti pampanunutan. Aywan, papanawom latay dan. Uray di mon ipakada kanina na isig. Hello, Nana Ising. Imawagak tad ako may bagak kada kayo. Anya da ito? Kwa, di ngamin kaumumay na borders, hindi na palabas sa lawas. Plano mi apapanawan ka ni Marites. Anya, papanawan niyo ko na. Oo, Nana. Nagalas kami ito ugali da. Nagdudugyot da. Kasta,
labayan nyo, sa nabalit o umayakin ton bigat. Pagsasaritaan tayo ti maipapan iti dayta. Narigat mat no kalat-latan apapanawan tayo. Nakababain mat kadakwada. Ay na, asino nga tamanin ayat imisbo dito'y CR asaan ang nag-flash. Ay, nadanunak lang talagang insob-sob ko tirupa na dito'y. Ay na, napalalo ka mat nagsasao manang marites. Siyak timisbo dita, katrimwarak lang tanangalak iti danong ijay likaw. Gaputaawan mat danong dito'y gripaw. Anya? Amom manang. Kas kalakalalay nga, manipod imay kami dito. Awan pa'y tinapuutan mi anak isarita ka itinasayaat. Pasig abinubugkaw, kankanayon ka agungungal. Anya? No umasta ka, unang matlano si katimang tawid iti dayti abalay. Apay, kapin anum ayan ni nanay isay. Antem, lulam, unaw. Anya? Di ka agin laleng dito'y Sana gaputan na bayag ka dito, kat si kamot tan ti agari-aray. Ha? Ti ko nam siguro, kabailam amin at taaw. Nagpindot nga manang maritais. Nay, da kayo magaya manang iseng. Wan, imaya taw may kayumat sa rungkaran a borders ko. Ay, nasaya tay may ka. Nabayag nga inururay ko tiyo umaymaw. Kasta ka di. Kat, kumusta kayo dito? Ay, nasaya at matlata. Iso na lang no maminsang ka agsusupyat da. Wan nga rod. Ay na amin samatan a border man ipod ijay baba. Kat ibagada nagalas ka no ti ukali ni Marites. Ay, nasaya at naibagada day taken ka. Mas daawak nga rod. Gaputan na singpot mat no kas di asyak ti kasarsarita na. Wana ano da kayo? Ang no sa balay ay sos. Di makalsamat ti ulo na idin talag ko kankwa na daytoy palay. Ay na, nakunamon manang iseng. Husto, timbaga. Naimbag nga orasyo. Ha? Ay, kastamit ka da kayo, nana. Ay, wan gayam. Iso ni manang iseng. Iso ti akimbala iti daytoy. Ay, kasta? Ay, naimbag nga orasyon nana. Kamodyanan na. Namamuda kayo. Wan, da kayo gayam ti bagbagada ka barbaro dito a borders. Nana. Ay, wan gayam, nana. Idi ka umay dito ay. Nang tad kami iti kwarta ka ni si mi boss. Ni Manang Marites. Anya? Sigun kan kuha na. Ti patakaran ka no dito ay. Kat nas ka namang tad kami iti 1 month advance. Ken 1 month deposit. Anya? Apay akas lamas daw kayo. Apay, saan nyo ka di nga amaw ti may papan ididay ta manang iseng? Saan? Ngamin namin anon asinaludsod ko day taken ko na. Ngam kanayon namat ngay baga nga awan. Ay, salbag da dya Marites. Si mi boss talaga. Piling anya. Kunamlan asino. Kunamlan no iso takin ko. Kaya ti da ito abalay. Wan nga ruan. Ay, naisuda ko makit nga gasawa ti papanawan ni Nana Ising ditoy. Ngarot isuda lang at nagasawa tinagalas ti ugali na dito. Ay, di ka madanagan. Malakas ako kay Nana Ising. Sugsugak man da di abaket. Aginggat makapungtot iti kastaunay. Agingga patak. Amat kada kami pangaasi yung awan. Saanan ngagbaliw ti panunot ko, Marites. Urayag pa rin tumang ka dito'y sangwana. Anya? Dagiti anak ko, di da maaramid dagiti kas iti aramid mo. Apo kawam dagiti borders no makapungtot ka. Panagkunam, nasaya at dagitang aramid. Nana. No makar kayo, pangaasiyo, tasaan nyo kumangar aramidan ti madi nga ugali yo, ije sumaruno apagyanan yo. Tada kayo matla tinakababain. Nana.
Ala, ingkay kat isimpaminan nga gamit yo. Tapumanaw kayon. Ay na, makabanog matagbagkat kadagiti gamit. Ay, muna nga rad. Ang naman niya nga ay. Ano santan abakit? Ay na, wow! Agbumbunag kay gayam kadagiti gamit yo anya. Hoy, si kabakla. Sumardeng ka man kita. Ang mga no ito takukan ka da ito igam ko akayo. Amo yan, da kayo nga agasawa. Makalekak man kada kayo. Anya? Agin lalain kayong tumangamin dito'y balay ni Nana Ising. Nang ronakin ka Marites. Kunamlan si kati boss. Anya? Sa bagay, si mi boss ang mapapanaw. Agin lalain ka ngamin. No umasta ka. Kala mo, ikaw ang may bahay nito. Kuna mo lang no ilibre dati pag nadaedam. O, anya nga ita. Babos, Marites. Ti awanan bain abakla? Ha? Adan to aldaw mo kanya. Ala, bay-bay amon ba kahit Kamalit amot ngamin. Tikit din na sayat nga ramiden ta. Agbalbaliwtan. Santan nga aramiden, tikas iti inaramid ta iti. Tadat. Apay anagawid ka pay laang usting. Kunak no jakon makita ti panagrup-rupam dito'y balay. Unay kan bakit? Kasla dinak asawa iti panagsasao. Anya? Duang aldaw ken do arabii asaan ka nagaw awid. Amok nga ijay manen inuman tinapnapanan nyo. Itatanagawid ka? Anya tinamnamaem nga ibaga. Wano aramidat. Palakpakan ka? Kasta ka de? Ha? Anya? Ha? Yehey! Nagawidan ti artak nga asawa. Kunak? No kasta ti kayat mong asawa ay pumanaw kalangan. Mawatan! Na. Apay adi mo sungbatan day ta umawawag kan ka. Ay, kuha, ni paring dyan da ito. Awan mo't la sir-sir di na, tibaga na. Isojak song bata na yun. Anya? Kaya't mon sakit di ti makakita iti star anya. Di nakman pagbalbalinan amaag si kausting. Barbie, tinaka-phonebook anagan na. Ngam ibagam kit din ani paring John. Hoy, Osting! Uray ka ano man, di mo mayakar ti alipuspos ko, mawatam, Ha? Maamwak lang, no asino da ita Barbie. Kung nagtumat kan ka, makakita ka iti inam nga star. Ay, nakaturog ni tata. Buludak man ti cellphone na. Damot password na. Anya nga tati password na. Tatang! Tatang! Anya ti password ti cellphone mo? Agay-ayam ako ma. Kabayatan ti pan naturog mo. Sige na tatang. Ibagayon ti password na. Itatang met. Ay, ko. Naganinanang mo ti password na. Kahit yung asawan, uyang ti password ti cellphone niyo? Wan. Sige. Ituloy. Ay, wan. Imayak tada na patag nga umay ko ipadamag. Anya day tatang? Di asawam. Ada ka no kakingkindi binababae dya inuman. Anya? Dagado tinakakita kadakwada. Iso amamati Anya? Barbie ka no, tinagan di babae. Isu jay awag nga awag kan kwa na. Adi na kayat asong batan no adnaa. Iso na jay. Hay na, palagi pamti asawam. Tapno sardengan na day jay nga ramid na. Ay, tano saan siyak ti makalaban na. Ay na pare, ibagbagakan ka, agan-anad ka. Adun tinakakita kada kayo kin ni Barbie ijay inuman. Man ano kumangay no ado? Anya, apay, di ka mabutang kin ni bakit mo? Ay na, nukaskan kwa na ti asawa. Ha, maamaka ka. Apay ko mga agamakak nga. Taaw, amang mangan itiin na po, agamakak.
Unang, sabali no makapungtot ni bakit mo. Uhu! Baybayam! Iti kasta, at darason nga agsina kami. Tapno nawaya kami to ka ni Barbie. Anyo? Oy, Usting, sa di naman yung tinagkapwang, ijay ka di ayan ni Barbie? Sino tinakaibagakan kayo ti dayta? Saanan anas ka ni ibagak no asino? Song batam kit di ti saludsod ko? Ibagan mo sino tinangidanon kan ka tapag sasawak ti awanan bay na sismusa? Na, apay ngay amang kapungtot ka. Kaya't mo asawan, pudno? Anay ko! Ni tatang timay nang ibagak Ay. niya. Sige, ingka nga rod pagsasawan ni tatang. Ha? May salaang ti kayat asawan dayta. Pudno! Anya? Mapanak nakaklaang apudno dayta. Ipakita kun kan kajay innam nga star nga ibagbagak. Naglaad ka lang arudan, ngam chick boy ka pa'y lang. Ni, cellphone mat ni tatang tigam yun, anang. Wan anak ko, padasat nga rod alukatan, ngam adamot password na. Amok ti password na. Saan nga mo ni tatang amok? Ngamin, kastaw na ti bartak na idiimbagana. Kasta ka di, anyang nga rod anak ko. Nagan nyo ti password na. Kasta? Aha. Adda na text. Na, Barbie tinagan na. I miss you. Kunana? Tawanan ba in? Ustang! Ha? Apay akilat ang nagungot ka, nanang? Inkayaban ni tatang mo. Jakon malapdan ti pungtot ko. Anday! Anday ko! Anday! Apay nga ito nagpipigsamot ti sipat mo kanya kam. Anya ti basol ko? Imbagak lang arodan kan ka. Ano mapanak nakakapod nung adda babaim. Makitam ti saan mo pa'y anak kita. Anday ko! Anday! Anday! Pangasim ba kahit? Gusto mo ito na? Kita agman no di ka pa'y lamaulang. Ay, gusto na ata matayak mo ito ni ti pamayam. Anya, no ti ipagarup mo, kat masayangan ak numatay ka. Pulos! Ha? Gapo tadagiti babaero akaskan ka. Saan asangayang? Apay ayakas na kamot. No saan mo pa'y laliklikan day di Barbie? Agtalaw ka langan. Yang ay pare ko'y, dandani di ka na ilasin ah. Kaslamat din mata ti hapon dagiti matam. Simingkit mo tin. Si kamit. Nagsakit lang aruday. Nagraman pingping ko. Katawa ka pa ilaan. Makapaulak mo't ngamin day talangam. Apay ngamin na yan. Siguro, aramid ni bakit mo day tanya. Wen, ay, nabasa na ngamin amin dagiti text ni Barbie ti cellphone ko. Anya? Jakman amuno kasanoan amon na ti password ko. Tadyak mo yung bagbaga. Ay na pare. Adda ay ang maaramidam. No babae ti agaramid iti wagas. Tapno malukatan da ti cellphone. Agraman messenger. Kas kada kumpormiditan ang naglaon iti kalukwan. Ha? Si kamit. Kalukwan ngay bagbagam mat. Ay na pare. Aklo naman wano saan. Talagamit akalukwan der aramidin yung kin ni Barbie. Sana ya. Ibagbagak namin kin kay di pa'y lang. Asar nga mo ter aramidin. Di mon urayan amamon ni bakit mo. O, anya nga ito. Nagbaling ka laga nga rod ang hapon. Anya. Nagbalbalo ka din ti asawa manakaw. Diyak masigurado tatang. Init kakmatan iti pagnakman na. Ngamdiak amua no tumalab ti naramid ko. Anya tinaramid mau? Tinungpak atatang. Saan lang abas tatungpa. Tungpa! Anya? No di na pa'y laliklikan di babae na. Ha? Saan lang aray jay tiganapan na kanya? Muna. Kastate kaya't kukun ka anak ko. Marunong kang lumaban ako na da.
Ay natatang, jak kayat asyaklatan tiluklukwan na. Talaga nga ipakita kan kwa na, no kasano ti kinauyong ko. Pa mga agawin. Anya ka di man ang tibag, bagang bakit? Ay na, di ka man agpamarang nga awan amom. Mapmapan ka pa'y laang, agsubsubli akon. Naawatan. Nay, apay anya nga minti parikot. Salbag ka! Anay ko? Di ko nam siguro, jak amo dagiti aramidang. Agasam, dua ti account mo, ken dua met ti babaem. Agasam man day tausting. Ha? Talagang sakit di ana ito lang mo, di kinababairam. Iti ka ano man, di ka makailimad kanya. Agura ka, anya ay dagit ang ibagbagam. Daytoy, Ha? Screenshot, daytoy. Kita ang dagiti awan ser-serbina asaritaan nyo kadagiti babaem. Anya ti palusot mo iti daytoy. Sige man. Nakaalamot iti dayta? Salbag ka! Anay ko? Awanan ka iti baeng. Talagaan na ito lang munday tangawanim. Urayam, tatalaga asinaan kan. Ay na, imayak anak ko. Nga may ado ti mangibagbaga akas taon na ti pungtot mo, hindi kalman. Ay talaga tatang. Asino tinangidanon kada kayo at chismosa? Kaya dagiti karuba May samot na kita. Amin amangag da, makibiyang da. Di dalata ko man agulimak. Inton ko ang pagsasawak ina. Ay anak ko, pangasim Day tati saan mo nga aramidin. Ay dagita salbag akaaruba. Kahit sa dinaw tinapanan nila kay Mungay. Yakan mo tatang. Pinapanaw ko idirabi Anya? Jak pagtatak ko ng ti asawa a babaero. Agawid nung ka. Di naktumit ikaskaso. Kung kanya nga ito. Talaga liklika ko na dyan, Barbie. Ay, kaya't ko pa'y tagbiyag paray. Ang mga mapatay nak ni bakit ko? Ay na pare, saan lang amangan? Ay na. Talaga ang mapatay na kaday dyan. Ah, Ay na pare, agbalbaliw kang aminin. Saan pa yan naladaw ti amin? Di mo orayan, nga dapay sa bali ang maaramid na kan ka. ay, bun nga rod. Sa bali ti ugali na no makapungtot. Among pare, nasingpit man ni bakit mo? Isu na lang. Takaskan ko na ti tao at di na kayat ti malukluho. Isu ano makapuntot. Talagaan na idumduma ti puntot na. Ha? Maiturad na kapanguran pare. Isu agbalbaliw ka. Masaya at nagsabat ta dito kalsada, Austing. Tatang. Tatang ka dyan. At ka di pa'y panggap mo agbalbalayo, Ni tatang, mate. Di mo urayan na may boss, ti anos ni bakit mukun ka. Ay, na, mga nagbabawi ka. Ay, itapay lang, agbababawi akong tatang. Ikarik ngagbalbaliw akon. Nasaya at nukasta. Laglagi pon da ito, Uray ka sa nukarigat tibiyag. Di ka agararamid iti may kaniwas a pagbabawyam. Ha? Tamamumbat ti anak kaon. Ay, ang mga nupugsaton na day tangis mo no makapungtaw. Anya? Nasaya at nagawid ka, Usting. Adayta. Naisaganak amin ng agargaret mo. Nawaya tiri daw. Umanaw kan. Anya? Mapan ka iti kayat mo apapanan. Si kamot bakit? Dinak man bakit-bakitan si ka babaero. Abangan numalipatak asi ka ni Usting kat mapatay ka. Unay mo day tapungtot mo kanya akong. Pakawanin nakmutin please. Kaano pa yan naadal mo tiyag pakasi? Apay, imbaon ka ngag babae, Duraban kang tupay, salbag ka! Anya? Talaga di ka pumanaw? Awan mo tiyam mo kapapanak bakit? Ayawan bibiyang ko no, awan papanam. Basta't ibagbaga pumanaw kan. Nalawag. Dagita. Dagita kawas mo, ala amon. Please. Please.
Please, bakit? Please, tarupam. Ala, ipan kung dagito'y kawas mo, Jerwar. Makaamu ka no sa dino ti pangipanam. Anya, ay unay kamutan, bakit? Ay na, di nakmaala iti pakasta-kasta, posting. Ha? Awan lat asik iti babaero at at tao. Rumbang kada kayo kat pagtalawan. Anya kamutan. Impan mong tumot itirwar dagiti kawas kaw. Natudwanan. Kun inalapayan dagiti basuriraw. Na, kabailan na kun nga ungtan akasta? Ang mga nodyak makapagtapal, sikati sumaruno abalkuta, tapno alaan da kan dagiti basurero. Total, awan mat ser-serbem. Anya? Dinakbog kawan akasta kulakmat. Sa anak nga agpungtot akastoy, no nasaya at aramid mo, mawatang. Tanya nga rin ti pagsukatak na ita. Inaladamot tayo. Awan bibiyang ko. Saan kun aparikot no awan pagsukatam? Inka dumawat kin ni Barbie a babaem, bareng ikan na ka. Unay kamutan, bakit? Ay, iti ka ano man. Awan karbangam nga agin pupungtot. Gaputa basol mo mat, no apay ak ngiw-ngiwat day dya, bakit? Apay. Anya man ti parikot mo kung ninanapipita, takas taon na ti pungtot mo? Wala, takanayon na adilawan dagiti sabon nga usarak. Ikumkumparanak pa'y kinimiling. Nimiling ka no, kat pimudaw nga uray sigod mat anasilang tingisit na. Ngamsyak ka no, saan? Kay pudno mait. Inusar mo sa amin asabunay. Ngam awa mo, nagbaliwan day tangisit mo. Ay, unay ka, Nestor. Nagpadaan nyo iti panunot kininana pipita. Pumanaw ka man la dito'y balayan. Agdan na kayon iti dayya, bakit? Na. Total, baak mo. Gusto day ta na panagpungtot mo, bakit? Mangan kan, ta nakaluto akon. Kanamlaan no anyaman dagita inlutom. Makapaawan ganas amangan no kastoy lang. Anya? Tapnumat na kanya. Ingkayaban ni Nana Pipita. Iso ti kalanglang mo amangan. Total, iso mat ti husto para kan ka. Imbes asyak ti ayunam, tasyak nga rod ti asawam. Ngam saan ma? Ay, unay kan na ya. Ala, pumanaw ka dito isang wanak. Ang mga nudyak makapagtapal ka't ikugtar ka. Bigbigat pa ilang, nakapulas ka bakit? Papanam? Awan bibiyang mo no sa di naman ti papanak si ka, Nestor. Tapno amom anya, aging gaita, saan pa'y anagbaaw ti pungtot ko kan ka? Anya? Aging gaita, nasakit pa'y lang tinakam ko kan ka. Gapo iti ibagbagam nga adon tinausar ko asabon, ngam awan lata tinagbaliwan ti kudil ko. Kagpay sumat! Kita tainulit mo pa eh. Ay na, panagriknak, ngumato amin adara dito'y ulog tunggal kasta ti bagbagam. Sige, maminsan pa'y Nestor, talaga apang uran kan. Anya? Nestor, itaman pa, ngay balatiw ka dito balay. Uwi na, tagmay-may sa kami ni balay. Iso ngay maya ko na. Tagita ginam. Saan pa simbang pot ni bakit? Nasapa rimwar. Rabi nga mawampay. Ni Buboy, napan iti andanana. Ijay ka no maturog. Ay kasta, napananda ngay manayin di asawam. Ang mga no napan nagbirok iti kabarbaro asabon. Kasta mo tinapanunot ko. Ay, isumot lang ti amok aginagara na itinapanan na. Una yun na yan, mahita. Talaga kayat na ti pumudaw. Uwan nga ron, na-influensya na, kadagiti ko kumari na. Kanya lao na yaya ti malala na dita, sabon-sabon na dita. No siya, igatang ko langan iti litson, ti igatang ko iti sabon. When Mari, kung natumatkan ka, kita am ati langat. Sigon, asan akas titi kapudaw ko. Ngam, gapo iti da ito asabon, pimudawak. Siguradom lang bakla. Gatangik da iti upat a piraso.
Mano itayin ti ko ng apresyo da ito maysa? Nalakalaan da ita. 400 lang ti maysa. Iso aday ta upat, bali 1.6 amin. O sige, i-cash ko no mapaliiw ko amaya. Ulitak tumanin ti gumatangkan ka. Ay na, sigurado yan. Agsubli ka pa'y. Kita ti rupa da insyang kan ligaya. Nagpupudaw dasan aya. Wan ngagpaisoan niya. Wan mat. Sigud mat, akas lapaltat ti kangisit dagijay. Pimudaw dalaan ka po iti da ito asabon. Ay na, sapay la ko mga rod. Tada ito'y matanti solusyon iti parikot ko. Kanti arapaap ko apo mo daw bakla. Nahirabiain maita. Ang meta ka lang lumabas dito'y balay. Apay, anya ti parikot mo si kaabakat no narabyanak Anya, tunggal lumabasak dito'y balay yo. Damagam amin no naggapwat no anya da ito'y imat ko. Ay katun tagkaaruba ta ka ang araw. Iswasalud-sudak mat kas kumaita. Kas la sabon mananday tayo mat mo. Anya kumano sabon daytoy? Wan, sabon daytoy, nana. Anya, sigurado aday tuyin ti makapapudaw kanyak, nana. Uray puutin nyo, napudpudaw akton ngam ni Miling. Yun na yun. Talaga lang Ay, kat nasaya at matano daytan ti mang papudaw kan ka. Kan barang no agraman day taugalan, kat papudawon na. Anya! Ano, alaya? Anya! Ay, kunaklakid din o sino ka? Sika magayam. Agpakpakarabi ka tumait. Kunak no alalya ka. Ay, unay kayo matintata. Imbaglangan natin nagmursiit ka. Ta nakitak tingipon mau. Ay, salbag da ito alaklak. Apay. Ay, awan tata. Ti kunak, nagalas kayo. Na! Di ta kayo. Apay, anya ti ibagam. Siguradom lang ang makatulong kanya. Ibagak da ito, hingam di ka gumurgura. Panangi sakit ko la da ito ikan ka. No, agdigos ka man. Agis iso ka mamait. Saan la asabon ti usarab? Anya? Madlaw ko ngamin atong galagdigos ka. Sabon ka la asabon. Salod-sodam na pay. Tada mo la ta jis iso ijerwar ti banyaw. Isaw nga amok. Anya? Amom ka di ti tangtang abam, Nestor. Amok ah. Padasam ka di ti agis isaw tong galagdigos ka. Sigurado, makitam ti epekto na kumpara iti nagad adon asabon nga inkainus osar. Anya may tulong na kita asabon. Anya? Awanan ka iti baing bakla. Imbagam amakitak ti epekto na kalpasan ti talong aldaw. Ngam awan mat nga ginga ita. Anya? Impagarup ko lakit din nupod no. Namati ak adagos, gaputan na laing kang ag-sales talk. Ay, mabit lang, mare. Akalma ka man. Kasta unay man iti pungtot mo, may dito'y balay. Anya tinam na maam, maragsa ka nak. Ay na, saan nga imepekto di lakom asabon? Ay, dumngag ka iti baga. Siguradom lang ang ama ay ayo ak iti bagam. Tanusan? Ipakan ko amin ken kadag ito'y talo asabon. Na? Aglako-lako ka, ngam awan mo't epekto na. Nung amin agdigos ka, kat usaram day ta asabon, igidan mo ti agis iso. Amok akadigdigos mo, gaputan na basapay na tabuok mo. Angam ni, ay na makitkita mo day ta, kabkab di tatenged mo. Aging gaday ta likod tila payag mo, yaks! Anya! Uray sabon ka asabon, ano di ka magis iso. Talagang awan epekto na. Apa yan, maita? Tunggal makita ka, kasta unay apungtot mo. Ay na, ad-adda makapungtutak no da kayo ti kasarsarita. Iso apang nga asiyo tadida kasarsarita, napudot yung ulo. Anya,
Gapo ka day, itimbaga ni Melissa kan ka. Bakbakitan kayo mat at chismosa. Ti chismosa, dayag sasao, iti sana pudno. Kat pudno maut, daymbaga na kan ka, saan ka day? Anya? Wan, maita. Padasam ka day, atong galagdigos ka, agis iso ka. Kalpasan na, agsabon ka mo dun, tapno umipik daw. Tano sabon lang, ayawan di mo namnamaan. Ad-adalang asumilang day tangisit mo. Gapo ka dagita, kab-kabaw. Kanindili sa ni Mayta. Ay, wun ka na imbaglaang na tanaturod ni Melissa ng ibaga. Gusto timbaga na. Hindi pala kayat ko nga ibagakan ko na. Mamanga no gumura no ibagak nga gis-isaw. Tani, makit-kita mo dagiti kabkabiti tangan na. Siya pa'y naglayang asumungbat ni Mayta. Uray pudno tayo may ibagbagakan ko na. Ay, wan. Uray pagsayatan na ti bagam ka kontraan na. Sika ka di tayo tabakay. Kasla nagbaliw mo tanday tarupam. Anya? Kasla pimudaw ka. Anya ngay manin asabon, ti inusarmaw. Ay naawan lakay, sa anak anagusar iti sabon. Ha? Tunggal agdigo sa agis iso iso nagbaliw ti kulay ko. Anya? Naamiris ko, husto ti imbaga ni Melissa kanya. Ay, agyaman nakbakay. Kamaud dyan na, napanunot mo day ta. Wala kay, husto ni bakla. Asaan amaala iti sabon laang ti panagpapudaw. Nasken nga agusar met laang iti is-iso. Isumay. Kita ma, limawag ti rupa. Saan? Akas iti sigaw. Akas la nangisit apaltat. Amok met laang akas tati ibagam. Sana bali. Tani, rimanyag met ti rupa itan bakay. Sika ka din dahi tamay ta. Kaslapin mo daw ka. Ay uwan tata. Agyaman agtanadlaw yu day ta. Una. Sigod mga men. Ana silang tingisit ko, tata. Ha? Uwan, pudno day ta. Ngam gaputa tunggal agdigo sak ita. Kat agusara kon iti is-iso. Iso apim mo daw Di mamati ka na saan la maala iti sabon, ti panagpapudaw. Uwan tata, mamati akon iti daita. Anya, mamati kan, asaan amaala iti sabon, ti panagpapudaw? Uwan, mare, kat pakawanan na kumakadagiti na isawang ko kan ka iti kalabas Gapulaang iti sabon, kasta unay ti pananggurak iti kan ka. Ngam ita, saan? Nasaya at ano kasta, sister? Ala, itultuloy mo. Kabayatan, iti panagususar mo iti sabon, igiddan mo ti agis iso no agdigos ka. Iti kasta, tumalab dagiti sabon. Uyo, di takaruba! Ay, nawaw. Si kamat ti lumabas iti paraangan, Mari Gracia. Ne, anya kay talakom. Tinapa, Mare Miriam. Gumatang ka man kit de. Ay, sagmamano ngay, Mare. 50 laang, Mare. Ikanak man iti duang atado, Mare. Ang ilistampay laang, Mare. Unay kamatan, Mare Miriam. 100 laang utangam tay. Bayadak tumatlaang, Mare. Danag mo na ya. Sigurado ka, Mare. Kasla saan tamat nga agkumari. Bayadak tumatlaang, kunak lang arudan. Ay nawaw, nakamisut kami tanagawid anakaw. Apay, saan mo analakaw, nagitila ko matin na pa. Nagatang amin. Iso na laang. Tainutang mo't ni Mari Miriam ti 2 aset tatang. Ay, dahi ta makagapaw, no? Apay nakamisut ka. Madanagan aklaan.